Lewaczany, lewaczany, lewaczany. Jeden z drugim, no i z trzecim po... Dlaczego oni tak się mylą i gubią przy odpowiedziach na pytania? Pamiętam taką dobrą i starą zasadę. Polecam. Zawsze się sprawdza. Jeżeli nie chcesz, żeby ktoś przyłapał cię na kłamstwie, no to po prostu nie kłam. Piękne, co nie? I takie proste, co?